Biaphuan chung i tingkhat le thong 44,000 cakhen khetmi hna pawl kha Baibal ca vun zoh ahcun Israel phun 12 chungin si dawh si na tein nihin ah Gentile mi zong te tel dawh phun le hi hna lawnglawng hi pennak co hnga dingmi si ti bantukin cawnpiaknak um tikah hin Gentile mi hna tel ve dawh si maw khi Israel phun 12 chimmi kha literal si loin zumtu hna ti chim duhnak hna si kho maw? Mah kha cu Jehovah Witness nih an kalpi mi si. Jehovah Witness nih mah khi miphun pakhat i thong 12 thong 12 in miphun pa-12 cazin ṭha ti i ṭial ko mi khi mah khi vial lawng khi pennak chungah a lut dingmi kan si an ti. Cucu Jehovah Witness nih tampi a bik cem in an dirpi mi si. A fiang ko mi cu mi khi na zoh siah cun miphun pakhat ah pakhat ah pakhat ah pakhat ah tiin 12 cio lawng te a ṭial mi si caah khi cu Pathian nih a hleice in a hman hnga dingmi hna tette khangtu ai chiahmi minung an si. Kanmah Gentile mi si loin Jew mi chung hrimhrim an si ti kha zumh ah hin a fiang bik cemmi, ṭha bik cemmi si ti kha chim ka duhmi si.